Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 8, a neu 27 pan 33 ciang. Jesu le a nungzuite Caesarea Philippi kima khuaneute ah a pai uh hi. Lam a pai laitakun amaute kiangah, "Mite in kei kua hi hong ci uh ahi hiam?" ci-in a nungzuite a dong hi. Amaute in, "Baptaisepa John," a ci uh hi. Kimkhat in, "Elijah," a ci uh hi. Ahi hangin midang kimkhat leuleu in, "Kamsangte lakah khat hi hong ci uh hi," ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam?" ci-in a dot ciangin Peter in, "Nangmah in Khristu na hi hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in ama thu kuamah a gen loh nadingun amaute khauhtakin thu a pia hi. Tua khit ciangin Jesu in, "Mihing Tapa in nakpi-in gimna thuak dinga, upate, siampi liante, Lai Siangtho siamte in amah nial ding uh a, amah in thahna thuakin ni thum khit ciangin a thokik ding hi," ci-in amaute hilh a kipan hi. Amah in hih thu teltakin gen a, tua ciangin Peter in Jesu tuamsap sim a, tai dingin a kipan hi. Ahi zongin Jesu kihei a, a nungzuite enin, "Satan aw, ka nungah kihem in. Pasian thute ngaihsun loin mihing thute na ngaihsun hi," ci-in Peter a tai hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.